Горӕты администрацийы дӕлбар административон барад фехалыны фӕдыл къамис сног кодта йӕ куыст. Къамисы уӕнгтӕ ныридӕгӕн ауагътой цалдӕр ӕмбырды ӕмӕ ӕркастысты цалдӕр фӕткхалӕны цаумӕ. Уыцы нымӕцы горӕты централон уынгтыл ӕмӕ тротуартыл бырӕттӕ ӕмӕ арӕзтадон бырон акалыны, фос горӕты уынгтыл кӕй тезгъо кӕнынц, бар кӕм нӕй, ахӕм рӕтты горӕты цӕрджытӕ сӕ базайрӕгтӕ кӕй уӕй кӕнынц ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Комиссия байдта кусун, буквально мӕнӕ ӕз кусун кодтон дууӕ мӕйи размӕ. Дууӕ мӕйи кусерин. Абони бантӕсти бакусен. Саразтам уже 22 нарушения заявлять кодтам Илдаримӕ. Дууӕ хатты заседание дис, фыццаг дис аст, инташе пердес. Это нарушение. Исче выпас скота в надлежащем месте ошалцевте. Ваналски венгелдерджи, с революции венгелдерджи, значит, Джотти венгел. Ну, фактически Оленгелдери пости, Остинский, Нартовский, Аланский, окодерджи скот. Ну, аразынчы бореме, ремонт кенчер кенчвеле. Я бохас мидеме кенет рогошос пойдокен. Стен конче зелени Me оцевес пойдокуттуме зелени тофихаттуй. Me to уже неге богосуста родину февен бойдо, me to неге херсешеве. Me просто итхан итхан что шамейца сакер кыз керуме боками. Куд бо зместу йофтепс неге боками me уже зелени зелодер куд йофтеп уже огмер кену. Къамисы сконды ис 10 адӕймаджы. Уыдон сты барадхъахъхъӕнӕг, санитарон службӕ ӕмӕ горӕты администрацийы службӕты кусджытӕ. Фӕстаг рӕстӕджы уыдон ӕркастысты 14 фӕткхалыны хъуыддагмӕ. Цалдӕр адӕймаджы ивар ӕрцыдысты, иннӕтӕн та радтой рӕстӕг, цӕмӕй сӕ рӕдыдтытӕ аиуварс кӕной. Говеде кушта, участковите кушти мозилен бойданч, комиссарчинити мозилен бойданч. Меце заявлять кем бойданч, сенефтеце сисен бойданч. Шамеджесте претензия мо офтенев, уфтенев, меце нефтеце стис придолот кем бойданч. Стик рымберден бойданч, мен комиссарчините ан. Июльдер, говеде кусайдер, санепидемстанция кусштер, инетер, юристер. Меце фажурин бойдан. Мет бошен бойданч. Семефен хоскен бойдан. Тетем guizamni targiten boydem, işte mena iş strafım derle kene mena restegen iş заседание шерохасын boydem, kemen ko dover ben boydem, udumer bogusun boydem, sen khasma, то mena bosna cemene döv mesela bosna cemene çiven boyde ofte mebunir neme sarozun, bu eştof ku fida de gidon savastar bokhasın boydem, to rotom duel kori resteg, например, kori resteg, то stifeste boşen boydem, meked bosna to vedeşer boydem, meked net to je yaştof kenjin filder. Реальный случай уже секвидонца бохосты, сештовца бохосты, меце, секвидонца бохосты, отын меце бохосты. То, что мы на сегодняшний день кайди бойт куттам, фажерттам, ничи же саткос кутта, ничи же претензиотиме бошдис бохотл кент босна джененай. Къамисы рабадтытӕ сты регулярон, йӕ уӕнгтӕ та ӕрвылбон дӕр бӕрӕг кӕнынц горӕты уынгтыл фӕд куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Ахӕмтыл саразынц суагъӕдтӕ ӕмӕ сӕм фӕсидынц къамисы рабадтмӕ. Уыдон ма сӕ хъус дарынц амалиуӕггӕнджытӕй сӕ бырон тротуартӕм чи акалы, уыдонмӕ дӕр. Вигена неша мей уше сихур се мусор коло колуй. Ис семежерт блогосустан исемежер что изер моште рошайдин овцохотл. Меце овдел рохас тиеце рыбер, меце олошусты. Билете сатаво ройсен бойден сихур, екоб тен хоптиме, цаси кудын гебе кушвен бойден, меце ниткен бойден. Ме уше момент ко бо йофой. Ведуйдер наоборот у мен ишло der житоме билете ис юрлицутен, юрлицутен, се што фулдер. Значи, не јодемен. Ме, ме деска же хачестен удундер шöldöjtse, udundер горат одемест, ме инетер горат одемест. Кадитен иген, инетер ген. Удундер отак кен удундер што кенест. Горӕты администрацийы банысан кодтой, къамис сӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕндзӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕмӕ административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд цӕудзысты горӕты сыгъдӕгдзинад халджытӕ. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй ис сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын, нымайынц уыдон. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».